Loron di'ak maluk haree-na'in sira, hamutuk fali ho ha'u Arminda Fonseca. Maluk sira, atu informa ba ita-boot sira katak ohin 23 Novembru 2025, Guiné-Bissau realiza eleisaun prezidensiál no parlamentár. Eleisaun ne'e rasik realiza iha rejiaun sia mak hanesan Biombo, Oio, Cacheu, Tombali, Bafata, Cabo, Quinara, Bolama no setór autónomu Bissau. Maluk sira, atu informa ba ita-boot sira katak eleisaun ne'e rasik, eleitór sira ne'ebé rejistadu atu tuir eleisaun ne'e rasik hamutuk 996 mil. I maluk sira, atu hatene informasaun klaru kona-ba ambiente eleisaun iha terrenu, daudaun iha ona ha'u-nia sorin, ekipa misaun observasaun eleitorál G7+, diretór operasionál G7+ Félix Piedade. Ha'u sei lori ita-boot sira, ita bá rona informasaun kompletu husi ekipa misaun. Loron di'ak ba ita hotu, ohin loron ekipa G7+ halo ona observasaun ba abertura eleisaun jerál ne'ebé mak hala'o iha Guiné-Bissau, ohin dia 23 de novembro 2025. Ekipa bele haree katak sentru de votasaun, ou sira-ne'e sira bolu sírkulu eleitorál, kuaze ohin loke tuku 7, no prezensa ona hotu husi ofisiais sira ne'ebé mak toma konta iha kada meza. Ita mós nota katak iha abertura ida ohin nian, marka prezensa mós observadór internasionál lubuk ida ne'ebé mak iha ne'ebá. Em geral, situasaun hotu-hotu la'o ho di'ak, hakmatek, povu sira mai forma iha ne'e para atu bele ezerse sira-nia direitu. Ohin loron ita bele haree katak prosesu ne'ebé mak baibain halo abertura kuaze hanesan mós lala'ok ne'ebé mak hala'o iha nasaun sira seluk, inklui mós iha Timor-Leste rasik. Wainhira depois de abertura, ofisiais meza rasik maka halo uluk votasaun. No diferente ne'ebé mak ita nota katak sira iha ne'e ofisiais iha na'in-tolu de'it iha kada meza, wainhira halo abertura. Depois ida-ne'e, sira fó oportunidade ba fiskais partidu sira. I buat ida ne'ebé mak diferente mós ita nota katak ohin mós, antes sira fó oportunidade ba eleitór sira atu vota, sira loke uluk envelope husi eleisaun, votasaun antesipada ne'ebé mak halo loron rua antes ba forsa militár sira ou polísia sira, no sira tau ba urnas tuir eleitór sira rejistu iha ne'ebé. Ha'u hanoin ida-ne'e maka prosesu, mas em geral ita bele haree katak buat hotu la'o di'ak. Agora daudaun ekipa kontinua avansa fila fali ba sírkulu eleitorál sira seluk para atu kontinua halo observasaun. Ekipa G7+ sei halo observasaun husi abertura, prosesu de votasaun, to'o enserramentu. Ne'ebé ita sei asegura para ita kobre prosesu ne'e tomak hotu, atu bele komprende lala'ok husi eleisaun ne'e rasik ne'ebé mak hala'o iha Guiné-Bissau. Di'ak maluk haree-na'in sira, ida-ne'e mak informasaun jerál kona-ba eleisaun prezidensiál no parlamentár iha Guiné-Bissau. Husi Guiné-Bissau, ha'u Arminda Fonseca hato'o reportajen.